بطبيعة الحال عاودته في la télé، bien évidemment، chaque fois je zappais، à chaque fois نبدل القنوات باش نشوف. ومن بعد c'était في التليفون، donc في يوتيوب شفت مختلف القنوات اللي جوزوه عبر العالم ايضا، parce que عاودوا جوزوا الهدف، et surtout les commentateurs، كل منشط وكل مقدم وكل صحفي مد l'émotion تاعو، ما فاقش en fait مع روحو منشط في le moment هذاك، que ce soit في الاذاعة ولا في التلفزيون، التعبير تاعو كان تلقائي وكان vraiment c'était، on sentait vraiment la ferveur هذيك، et ça c'était très très intéressant. Bien évidemment عاودت le but je ne sais pas combien، اكثر من 10 مرات.